Adesso c'è uno stacco musicale prima della vincitrice, è vero Paola? Con due brani credo, e non vi ho salutate, vi saluto adesso e vi ringrazio. Due brani adesso fate, perfetto. Gli ultimi due brani del nostro coro di Paola. E ti ho messo in bocca nel mio pianto. Nel mio pianto. La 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 la. Tutti gli schiavi cercano fuggire, tutti gli schiavi cercano fuggire, e vurriano spezzare, e vurriano spezzare li catene, e vurriano spezzare, e vurriano spezzare li catene. E ti invece cchiù me schiavo a tene. Me schiavo a tene. Bravissime, grazie. E ora noi siamo qui, abbiamo ascoltato tutti, li abbiamo onorati e li abbiamo festeggiati, ma siamo anche lieti e felici di annunciare e di presentare la vincitrice, che la invito a venire qui, che è Patrizia Sardisco, nata a Monreale, che tuttora vive, ci ha raggiunti con suo marito e il loro figlio. Scrive in lingua italiana in dialetto siciliano, quello parlato a Monreale. Nel 2016 pubblica la silloge in dialetto Crivu, vincitrice del Premio Internazionale Città di Marineo, menzionata al Premio Internazionale di Liegro a Roma. Nel 2018 si aggiudica il Premio Montano, è un premio importantissimo per la poesia di ricerca, nella sezione Una prosa breve. Con la silloge inedita in dialetto Ferri vruricati guadagna il secondo posto al Premio Ischitella, alla 15ª edizione del Premio Ischitella Pietro Giannone, e nello stesso anno per Cofine dà alle stampe il poemetto Eunuca, finalista al Premio Bologna in Lettere nel 19, vincitore nella sezione opere edite del Premio Città di Chiaramonte Gulfi nel 19. Sempre nel 19, la silloge Autism Spectrum, vincitrice della quarta edizione del Premio Arcipelago Itaca, è segnalata al Premio Bologna in Lettere 2020. Nel maggio 2021 ha pubblicato Lo spettro del visibile con Vincenzo Luciani, Edizioni Cofine, è un libro in italiano, nella collana Per i libri, curata da Anna Maria Curci. Due tra i testi che leggerà stasera verranno letti da Giuseppe Massara, che l'ha tradotti in inglese. E quindi, che dire di Patrizia Sardisco? Beh, insomma, dirò semplicemente che è una delle autrici più raffinate che io conosca e che sia oggi in circolazione in Italia, sia che scriva in lingua che in dialetto. Si avverte una cura vertiginosa, una cura linguistica vertiginosa nei confronti della parola, un amore per la parola che è un amore certosino, una parola ricercata, acuminata, precisa, netta e sensibile, come la grande voce, la grande sensibilità che c'è in questa bellissima persona che è accanto a me. E la sua poesia racconta mondi e racconta un momento di passaggio. La sua poesia è la Stimmung, potremmo dire, Anna Maria, di quello che sta accadendo. Non è una poesia del passato, non è una poesia del futuro, ma una poesia dell'oggi. È una poesia del presente, vertiginosamente, come dici tu in un verso, in quattro versi della tua poesia. La devo ritrovare, perdonate questi miei momenti bui. Eccola qui. L'ora vuota si riempie di una bellezza che non è ieri e non è domani, oggi nasce da un uovo di pazienza. Nasce la poesia, nasce la parola, ma nasce soprattutto non un'ipotesi, un'ipostasi di futuro, ma una speranza resistente nel quotidiano, la speranza resistente di chi si ostina a fare parola e a dire oggi. E poi ancora quello che è il senso preciso del fare poesia per Patrizia Sardisco è racchiuso in questi versi: opposto del morire è il pensiero, come la semina è l'opposto del tacere, il vento sa. C'è qualcosa di antico, di arcaico, di ancestrale, qualcosa anche che ha a che fare con, di veterotestamentario, cioè c'è qualcosa che ci viene da remoto, da molto remoto, che ci viene da una cultura profonda, che è stratificata, che è millenaria, che è profonda, come è profonda la parola di questa autrice, Patrizia Sardisco. Leggerà le sue poesie in italiano Anna Maria Curci. Di colpo, con gli occhi pieni di neve, avvoltolati dalla vampa agostana, con la fretta stupita e vana delle bestie, col loro stesso spavento dissanguato, pure così distanti tra loro, e in salvo, vicini spalla a spalla con la notte, pure così lontani, fuoco di fuoco, sta gelando l'estate, così di colpo avvoltolato inverno. Cu l'occhi chini 'i nivi, tuttu 'nsèmmula, ammugghiuliati nâ vampa austina, câ prescia stunata e ammàtula 'i l'armala, cû stessu scantu sdisangatu r'iddi, puru accussì arrassu r'iddi e beddi sarbati, ncutti spadda cu spadda câ nuttata, puru accussì arrassati, focu ri focu sta gigghiannu a stati, tuttu 'nsèmmula ammugghiuliatu 'nvernu. Gennaio, mentre fa giorno. Non sono le 6 del mattino e non è domenica, non è ora di alzarsi, né è più tempo di sonno. Non è il passero il primo a mormorare. L'animo si scuote e non è nuovo. Il pungolo di spina, rosa dolce non sbocci se non battezzi il lito. L'ora vuota si riempie di una bellezza che non è ieri e non è domani. Oggi nasce da un uovo di pazienza, da una luce pulcino che si muove alla cerca e trova e becca briciole di spavento senza nome. Le ingoia e canta e libera il passaggio. Jinnaru, ennu agghiurnannu. 'Un sunnu i 6 'i matina e 'un è duminica. 'Un è ura 'i susìrisi e mancu è tempu 'i dòrmiri. 'Un è acidduzzu u primu a ciuciuliari. L'arma si cutulìa e 'un è novu u pùnciri dâ spina. Rosa aruci 'un ti rapi siddu 'un vattìi u jiritu. L'ura vacanti si jinchi dâ biddizza ch'un è aeri e 'un è dumani. Oi nasci di l'ovu dâ pacenzia, dû lustru puddicinu chi scaminìa circannu e attrova e pizzulìa muddicheddi di scantu ch'un si chiama, agghiutti e canta e allibberta u passu. Grazie. Fatto lavorare, eh? Mica facile. January at sunrise. This is not 6 in the morning, nor it is Sunday. It is not time to get up, neither it's time for sleeping. It's not the sparrow the first to mutter. The soul stirs, not being new the thorns gored. Sweet rose, you will not blossom unless you christen that finger. The empty hour fills with a beauty that is not yesterday, nor is tomorrow. Today is born out of the egg of patience, out of a light looking like a chick wobbling around and finding crumbs of nameless fear, gobbles them and sings and opens up the way. Gennaio, di lunedì, facendo notte, piogge persistenti, balenare di vetro, non uno specchio intero, il frammento trovato dove non cercavamo noi quell'istante fissato nell'atto di mutare espressione, iniziando a capire. Gemma da un distanziarsi, l'ora che sveglia, figlia di luce, come una domenica di seminato inverno. Innaru, i lùnniri, annuttannu, sdilluvia. Su' rischiari di vitru, no u specchiu tuttu sanu, u pizzuddu attruvatu unn'è ch'un ni circàvamu. Ddu minutu arucchiatu nnô mentri ni stracanciamu i facci e nu capennu. Spunta di n'arrassàrisi l'urata c'arruspigghia, figghia dû lustru, comu na dumìnica di siminatu nvernu. Opposto del morire è il pensiero, come la semina è l'opposto del tacere. Il vento sa dove cuce, dove dipinge, dove non è rumore né sbadiglio. Seminare è accendere la favilla che comanda e chiede, e chiede giustizia al suo destino, e intanto al buio tempra la generosa sostanza del legno, e solitudine di altezza e ombra, di foglie che stanno al proprio posto lungo tutto l'inverno, per chi le guarda, per te che stai pensando a loro in questo istante. U cuntrariu ru mòriri è u pinseru, comu a simina è u cuntrariu ru zittisi, u ventu u sapi. Unni cusi, unni tinci, unni 'un è scrusciu o abbaragghiu, siminari è addumari a faidda, ca cumanna e addumanna cuntu e raggiuni ê stiddi. E nostramenti, ô scuru, nfurgi, abbrola a sustanza ru lignu, e sulità i lunghizza e ùmmira ri pàmpini, c'arrèstanu unni sunnu, mmernu mmernu. Pi cu i talìa, pi tia, ca sta pinsannu a iddi a stu minutu. The contrary of dying is thought, just as sowing is the contrary of silence. The wind knows where it sews or paints, where no noise is heard, or yawning. Sawing is the spark, rolling and asking the stars for justice, while in the dark it forges the generous matter of wood and the loneliness of the height and shade of the leaves, staying there winter long, for the looking, for you, were thinking.